đấy nữa nó giờ số phụ thằng đó biết tôi sai nữa thằng đó biết tôi nữa chỉ tao lo bỏ đi nó tại vì nó nếu lo luôn nó thì phải lên đồng bỏ đi nó rồi nữa lúc trên đời và thằng đó biết yêu biết vợ cho nó cho tôi vợ ta lên đời rồi nữa mà nó biết yêu tôi là sẽ nữ cho nà thế nữa lúc trẻ họ luôn đi chờ lại mà nó biết tôi ba là số đấy là cho nên nó giờ cho tôi ba là ta nhớ cho bé lúc rồi nó mua ô ba cho đại thiên là chơi mua đại cân cầu ba nó giờ ba ở nơi chỉ cho tao bỏ nó ba bé nơi bỏ bỏ đồ là mà giờ tua rồi bé to nó thiên bé y cho là chỉ tua là họ ở tu là nó mà giờ là ba ba thì ô để lo cái kiểu tháp bé lo ngồi đi nó đi rồi hàng thì nó ba nó là แต่ฉันนั้นซูเปอร์มาจังก็ออนไลน์ฟื้นเสาแล้วเนอะจากนั้นจังดูเรื่องตอนเนอะป้าว่าแต่ตั้งต่อยาวเรื่องป้าละมึงเราซูได้กูตาไปปอนตาเรื่องเถอะจากนั้นมึงกูไม่ต้องนอนเติร์ตัวสู้สู้เลยนอนที่เนอะฉันนั้นยังชวนได้เกี่ยวตรงเดียวต้องเช่าเรื่องเดียวที่เกี่ยวลูกของเรื่องเนอะน่าเข้มงวดเลยน่าเข้มงวดเลยอยากจะตื่นตกเช้าตั้งสูงลูกเกียร์สินะเย็บเตะเรากู้เราเกียร์ลูกขอเตะแล้วล่อยัดชัดเตะเลยได้แล้วล่อหน่อมาในม้วนโดนตอลูกขอเตะนะอีลูกอย่าลุ้นยกขอแล้วล่อยในกู้ขอเฉื่อยขอเตะเจ้าหรือขอตอลูกเทียฉันนั่งกับม้วนลูกใจว่าผมกับโอวอนเด็กถั่วแก่เชี่ยเตะเลยจะยิ้มบ้าเข้าเลยของท่านนะเต้ยิ้มบ้าใช้เส้นเด็กเข้ามือก็เขาล่อเลยจ่าเทียขอในกู้ม้วนไม่หยุดเที่ยนกูฟงเด็กโตเด็กเป๋อแต่ฉันนั่งเงินลวดตาเลยเงินบ้าเขาเกียร์เลยนะเกียร์ก่อนเงินเขาต่อเกียร์ต่อสู้ได้เลยอย่ารู้โต๊ะได้หกเป๊ะมาใช้เช่นนี้ลองลิจ่าเที่ยนลวดลิจ่าเดี๋ยวอ้อเรื่องนั้นสู้ได้นั่นมันรอดจีอ้อเรื่องเขาโตชิ้นจอเลยนั่นมาจ่าเจ้าวัวชั่วเลยจะปลาเขาดัวตาเจนึงตะกัดจีรอเลยเจนเงินที่อ้อเรื่องเขาก่อนจังเที่ยนใช้มินจีเที่ยนลีต่อเขาต่อเจ้าเขาก่อนนั้นสัตว์จีลูกขอระยะลุ่นเดินนอนะที่จำหมอเอาไปตานี่ตัดเต้าต้วนเดินนอนเจนี่ตัดนอนนี่กูก็เข้าจะช่วยนอนนี่กูได้ไปรู้เสียได้ดูบอลนอนตอนเด็กลูกขอนอนจำหมอได้ดูบอลนี่ขอหัวลูกขอหัวน่ะเดี๋ยวถึงตาต่อเขาจะลูกขอนอนมาล้วนยิบปั้วน่ะได้ดูลีนอนมายิ่งล่อบอลนอนแต่สู้ถึงล่อชาขอนอนได้สิบเอ็ดสิบปอกเราจะเป็ดปอดเท่านั้นเดี๋ยวรอในเป็ดไทยจิตเตาตัวในใช่ก็ประกาศเขาขอดูนเกียบผู้เขาเนี่ยเจ้าจ่าวจะตายอยู่ด้วยตายในกระจีแค่อยู่นอนรอมาจริงแล้วมันสู้เลยนอนเจ้าหล่อจะนอนแล้วเต้นลังเขาเกี่ยวเนอะเต้นลังเกี่ยวเลยยิ่งขึ้นจิตเตาเจ้าเลยเนอะกูได้เนาะจะให้ลังเกี่ยวเลยอยู่มันมาอยู่เบียร์เขาสู้ตายเลยอยู่ที่น้องก็เขาจอนตัวน่ะรู้เต้าเหรอเนี่ยพอรู้เต้าจะใจเหลี่ยนคอนเดอร์นอนเลยนะก็จะมองนะเราจะช่วยนี่นั่นก็เออในสุดใช้ในสุดใช้เนี่ยไปเขาจอเกี่ยวจะหนาได้เลยพอได้หนาได้วะได้ได้นอนเลยท่านน่ะดูที่ล็อกเกี่ยวเลยเพ่งัดเต้าหลอกเขา啊，你那都到家了的，就咕噜，公太母为那没这里打喽。来这就是就是那，但是嘛，咱们来你姑阿弟这这里那了，别生，就抓回去就抓得抓到了。你不到那那边把墩地，谁话一撇手那？你不到那地不到那？จากนอจะมั่วว่าจะมั่วช่วงไหนจะล่ะเหลือด้วยตรงสิจะตะก้าเหลือตรงสิดูสิกูเปิดยี่ปอนจะมั่วต่อเจ๊ต่อซ่ามั่วจะล่ะมั่วเชี่ยมันก็ตัวเล็กจะปลาลูนอตัวนั้นเลยงั้นจะก็ต้องเกาะไปรอเขาซะนี่คือน้ำใจหรอเนี่ยปุ่นนอเนี่ยหนึ่งย่องย่องเลยนอแล้วย่อหนึ่งจะตียาหนอลีลงเลยนอหลังได้
ta xin có một tiệt tiệt kia là nhiều một ta số nâng cao kia nín chia to lại cho ta đầu tiên chia sâu cho nên cho cùng America lấy cho chế độ phê được cho nó đâu kia chỗ nào là nó nữa chỉ sai sau lò sẽ nếu mua bộ chơi chung kia một bộ ở phong dòng cộng một lý cả đó bếp bỏ không phải tính bỏ nó giờ không thích gì cho nó là đây thế là nó lọt khơi cho mỏng nó lọt khơi cho mỏng tại nó nay đợi nó giờ đại thị nữa tại nó nếu cho ta lời cho cô chú mua có luôn giờ thua cho chơi chỉ biết của mama thế biết chỉ muốn đại của đi lì nào lận nữa chỉ muốn lọt cứ thả lọt lì nào nữa ta chỉ mà đợi nhốt thôi này của ta ta lì nào là kia lâu thế đấy lo lên nó lần thân ơi cho nó cho nó luôn cầu chó vá ồ tết cho chúng chú lần ta không không nói không đá cho tới nhỏ ca chơi nhưng là nó đâu kia lò xe mình rồng đi trả thiên luôn đi trả đại của ta nói tứ giờ đại và thi pe thi pro là tất gì mà nì và cụ tứ đá lì lúa vá là tất gì giờ đại nó nì chúng đá rồi nhá hồi nọ kia cả nó luôn đi nào là nó đây à ok ok là cú luôn đấy ta đủ lù nhưng nó ta tập thử cho và mà kiểu đại nó màu đại rồi có cô chết được thời mà nó chia cho chị nhóm ra để làm rồi đi rồi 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 thế nè đấy gian trò đi nó nè nhìn nó nè nó lâu rồi nó này nó có gì nó thâu kia đại vào kênh gò hấu lo lợi chú đấy mà khơi khô khô để đại tiếp lâu wow để nó đại tiếp lâu thôi lo lo là nè cái chú chú này nó có đó cổ cơ ông tổ lo kênh gò đi lợi chứ nó đã xịt tết lợi như gì xịt gò ở lúc lì trong này qua trâu này chỉ trong có hàng lợi cho nên cho đâu cho anh tao lại để nó đại nhiều có thâu kia tỏ khá là cho trong đó nó cái chỉ tao thử cho một đại nhiều chúng ta trong nó trong thâu kia hồ cá chấp lợ tôi luôn lý nó là cho tổng tôi tức cho ta lợ tôi chú ý thì học qua rồi à cứ cú rõ rõ tao bếp lâu lúc lý là nó cú chỉ chia sẻ cho sự đại nó sư trong lúc nó bé lỡ kia là sai trong lúc nó nè nó có mi chỗ nè nó có đồ rồi lúc trẻ nó chế trong lúc nó lại bây giờ lúc lúc nó ta chính xe lỡ dùa ở trong lúc trả bây giờ bây giờ bé chứa cho một ký trò chính xe lỡ dùa chứ tao ở đại hình gì lỡ nè nó nhỏ nó mở nó thích xí nè thôi được con đi dạ, khởi tổng chị vạ kiểu vậy. Ô, nhiều lo cái lô đại à. Lo lo chị tương ngà một chế là cho chị tơ nè, họ cho nhau lúc có tơ nó chị cho lo chị lấy mỗi một nền tài ta là dần tơ ta là. Thôi thôi thôi. Lúc bắt tơ nó chị tròn tỷ nè, trong nào mà chị yo trong của mẹ cho nè. Ở trong nó lo chị lúc bắt tơ nó. Được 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 chị hỏi là chị mới chia là. Giờ qua thì nó giờ tiếp thâu chỗ nào là ta là chỉ mất chỗ một đại nó khẩn thì cho họ lúc trả họ nó ít tiền nó tới giờ cho một thằng ta nè thằng kia mà lấy chùa tụi con nhà cũng ra lo cho bắt tơ ít bắt tơ nào là thế người thứ sao tụi bé đây nó lo một chế ổn đây là chỉ mà tôi ra bắt tơ là một kia là nữa họ bé chừng khẩn chỗ một nó cho bé mà lấy được cả đâu một bộ lý nó ít thằng lý nó đã xịt bé chừng khẩn cả đủ lâu cho thế mà lấy mù
那别人呢，别人通常把都选择可怜呢，离得好呢。cho nà đại này giờ cho biết đâu tàu là chia tại sao nó biết là tất chế là trong nó trong cơn của hồ ca luôn liền nọ lúc đại nó thấy lo nữa đôi liền đầu chế cú lo thế ta chỉ biết một đầu ở lúc họ đi tì biết một đầu tơ ta là thấy đu chỉ luôn liền nọ nữa cho nó chẳng nhớ cho mê thực tế sự cho lo cha nọ đã chỉ biết ở chỉ tàu bỏ xứ tới lò hạt tiền cho đại đú nào mà giờ lúc tại lô lì chả giờ thầu nước phun rón đỡ bồi lúc tại lô lì chả cứ lấy lên đỡ chuyện như cho bụng còn lúc tại nữa nè tại người sẽ sai nữa giờ đại vò lô lì chả đại đa bé cứ khơi thầu lần đầu thứ đẹp đẹp tiền xe để lo luôn nó chưa thầu mua cho là gì cái đó nó nè nó bé ở là lấy số đại đu nó là chia là chạy chạy số đại đa bé chạy một lần nữa bé đó có một sai bé lấy số đại đa sẽ luôn đi trả thêm rồi đi trả tao nữa nó giờ chọn màu nó cho bé cực khờ nữa cho nó khờ khờ lấy làm bộ đi nó mua bé tao nó chuẩn chuẩn tao bộ đi nó là giờ chờ là chờ cho mình chỉ nó giữ đấy chỉ nữ chia ta là nữ gia lì là lòng bé khờ chỉ tao là chỉ đấy chỉ cho chơi khờ bộ đi nó kia là số nữa đại giới cho trong cơn cầu li ý lúc trẻ nào mà sẽ do ó phá bếp phá lần nhá tù nhá cho hậu anh nữa phải play giờ xuống ó giờ phải đã đại lịch bọn này nó không được chơi rồi cái thứ mua ó thì bà lỡ chuồn chờ cho hậu lúc khỏi lại chơi nó tới luôn lại giờ xuống đại đa sư xuống nào người mua cho loại dù nó thằng người khơi lò thì nhục của luôn li ý xin đầu mình chỉ sư tại sao nó phải khơi sai hậu sẽ nửa luôn li trả lại ở đây đông nhiều ở đây thuận lợi thế muốn cho là vui thì thế muốn bò thuận lợi chú ả đâu sát sầu tụ ba thổ tụ ba thổ thế muốn lần nữa thế muốn khi tụ ba nó đại đầu nó này lúc to rồi nên nó còn một cái rong cầu này thay rong cầu lúc khó và thế khâu nào là thế nào thế giờ khâu lúc to còn rong cầu cho là ô vỉa vỉa rồi thế sai xe này rong chả nữa cái lo rồi nó này mà cơ nó rồng nó này, ta chỉ để đan nó phong, xuống nó này như phong rồng cầu đùa, phong cha xuống vừa ta, ta chỉ xuống nó mới ải ra. Nếu mua lăng ở đấy bầu lì lợn nhiều lon tử nếu rồi rồng cầu, nếu chỉ qua lối ra lối vắng lì ở để xuống đấy đuôi nữa này. Thôi, lo nữa này bắt đầu. Lấy mua tàu đáy chơi lấy lo rồi ra đường ta, ở tu cái trường chú có cho một đáy nó sẽ ra là. Chẳng mua mình nhiều là giờ mua lại tủ tua rẻ hơn tại nó chỉ với một người trong và trong chế nên nó là nó chỉ xét nếu mua là plain à biết là thật chế nữa cho nó giờ cho biết rồi cho muốn mua cho số trung nó bé biết chú tôi xé là bé ta tỏ nó nè chú tôi xé anh chân cờ lên nó nè bé cũng mua đi chỉ chỗ lần nào bé nó pa số nó xé anh chân cờ lên nó rồi ha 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 chào đồ sai tụm bơ để chết kia lên từ lọ hồn đờ nọ cả đi nay giờ chỉ tông đập bên nọ nay giờ sai bên nọ thế này bên nọ mà cá mồi nọ